Hello, everybody, and welcome. For those of you that don't know me, my name is English Coach Miguel Rodriguez Mojica. So hold on to your boots. We're about to begin to learn. All right. Saludos y bienvenidos a todos. Para los que no me conocen, yo soy English Coach Miguel Rodriguez Mojica. Agárrense porque ya vamos a comenzar a aprender. Alrighty then. Here we go. Okay, so este tema se trata de los sonidos de las vocales cortas. Okay, and here we go. Como ven, aquí nosotros tenemos una diferencia entre las vocales y consonantes. ¿Cuáles son? Okay. A vowel sound is created when air flows smoothly without interruption through the throat and mouth. Okay, entonces los sonidos vocálicos son creados cuando el aire fluye suavemente sin interrupciones a través de la garganta o la boca. ¿Ok? Es decir, que no le apretamos, no lo detenemos cerrando los labios, apretando las gargantas, no. Porque si lo cerramos o lo interrumpimos, eso ya será consonante. A consonant sound happens when the flow or air is obstructed or interrupted. ¿Ok? Entonces, un sonido consonante es creado cuando el aire va forzándose en la garganta o se interrumpe por un parte de la garganta o los labios. Okay, here we go. If a word contains only one vowel and that vowel appears in the middle of the word, the vowel is usually pronounced as a short vowel. This is especially true if the word is very short. Okay, entonces, si las palabras contiene una vocal y es muy corto, usualmente es 90%, casi entonces siempre, pero usualmente. Entonces hay un 10% donde no se aplica esto. Ok, tenemos la A podemos decir que hay dos tipos de tonos. Hay un tono alto y hay un tono bajo, pero ambos son la letra A. Aquí podemos decir, the man's cat had laughed. Aquí tenemos el tono alto. The man's cat had laughed. Tono alto. Y tenemos, we got robbed, but Bob is safe. Ok, ahora aquí tenemos vocal O. Tenemos sonido corto. No es we get, no, es we got. Pero también maneja el sonido de A, que es un sonido corto. Rob, sonido corto. No rap, es rob. Hay dos tonos diferentes. Alto, rap, no. Rob, that is correct. ¿Ok? Entonces hay dos tipos de as. Vamos con la otra. He said his bread is wet. Tono alto. He said bread wet. Alto. Ahora vamos con sonido corto. Let's sit with this fish. Queremos la E, pero no sé si se dieron cuenta, hay como una vibración en la garganta. Eso es lo que queremos. Sit, no set, es sit, is, fish. ¿Ok? Fish. Queremos uno más bajo. Fish. Una vibración en la garganta ya, sonido corto. Entonces sí es muy importante cómo manejas esos sonidos porque te puedes salir un poco de la pronunciación y te van a entender algo diferente. Ok, so vamos a ver con la siguiente regla. Aquí tenemos, when a short word with one vowel ends in S, L, or F, the end consonant is doubled. Que si la palabra es corto, ok, y tenemos la terminación con S, L o F, se duplica, se duplica. Por ejemplo, aquí tenemos Bill says, Will sells pills. También tenemos esa regla donde la L domina mucho el sonido de la O. Lo que hacemos mucho en español, levantamos la lengua, ¿ok? Levantamos la lengua, ¿para qué? Para que podamos vibrar la garganta. Aquí está, supongamos que esta es la boca, levantamos la lengua para vibrar la garganta. Igual en inglés, vibramos la garganta sin levantar la lengua. Única diferencia, no levantamos la lengua. Pero entonces, ¿cómo vibramos la garganta? Con la O, con la O. Vibrando la garganta con la O. Por ejemplo, aquí, Bill, con la O. Bill, says, will, okay, sells. Como ven aquí la O, sells, pills.
La L maneja mucho su sonido, su sonido de la O con la vibración. Y las vocales, tenemos aquí una I, sonido corto de E. Pills, ok. Y también acá tenemos bill, ok, bill, sonido corto. Let the mist pass, igual, sonido corto de E. Mist, no mess, porque mess, como les digo, es de tono, esta diferencia puede cambiar todo. Mess ya es como un desorden. Look at the mess, mess, desorden. Look at the mist, miss, la dama, okay. Let's look at the miss. Hay que mirar a la dama. She's gonna cross, va a cruzar, right? Mess ya es un desorden, por eso es muy importante. Pero también me imagino que es algo obvio de lo que quieren decir, dependiendo a la situación. Con la siguiente. Jill, go and cuff Jeff. Tenemos la A. Cuff, luego la E. Jeff. Ok, pero con la vibrando la garganta. Ok, eso es sonido corto. Alright. So here we go. Let's go to the next rule. Vamos con la siguiente regla. If there are two vowels in a word, but the first vowel is followed by a double consonant, the vowel sound is short. Okay. Cuando hay doble consonante son letras que no son vocales, pero tiene que ser doble. N, N, ok, N, N, B, B, aquí, otra doble B. Entonces, como ven aquí, shot a bunny out the cannon. Shot a bunny, sonido corto, out cannon. A ribbon, que disparó un conejo del cañón. A ribbon matters. Un moño importa, hace una diferencia. Okay. And the next one, a penguin wobbles. Okay, un pingüino se va columpiando por ahí, wobbles. Okay. Wa, sonido corto de A. Entonces tenemos sonido corto antes de doble consonante. Igual, eso es como 90 y yo diré que 95%. Eso es casi siempre, casi siempre. All right, now the next one. If there are two vowels in a word and the vowels are separated by two or more letters, the first vowel is usually short. The first vowel, okay? Entonces, cuando hay dos vocales en una palabra y la mayoría y están separados por más de una vocal, una consonante, perdón. Cuando hay dos vocales en una palabra y hay dos consonantes en medio de esas dos palabras, la primera es usualmente corto, ¿ok? Acuérdense, sonido corto es A, eh, vibrando la garganta, lo queremos roncar, ¿ok? The last green lantern ticket, ticket, tenemos ticket, primer vocal, sonido corto de E, ¿ok? Y también acá, el último boleto del anillo verde, right? And the next one, is that a basket or bucket? Que tenemos bucket. Hay dos vocales. La primera vocal, la U, es un sonido corto de A. All right. So, here we go. Vamos con... Y eso es todo, eso es todo. Y lo demás ya será para la próxima. Cuando entren a clase, espero que me puedan acompañar. Si les gustó este video, no se les olvide darle like y suscribirse para más videos como estos. Nos vemos pronto. Cuídense mucho. God bless. Dios les bendiga.